Inksze pastuszki. No toż mōmy już bez połowa stycznia za sia, tyn lasiośny karnewal funguje ci już cołkim pyskim, a mie, już fest zwiekowanymu chopowi, spōminajōm sie sam sztyjc jednym ciyngiym roztomajte fale ze downych lot. Niy rajcuje mie już tańcowanie, chociach bōł we tym tańcowaniu do niydowna naisto dobry, ale terozki barzij mi sztynuje glaska gorzołecki abo zajtyl piwa, niźli krajzowanie we jakijś tancbudzie we lachszułach i pod bindrym. I kej inksze rychtujōm sie na te lecejake balangi, to jo sam pospōminōm, jak to kejsik zawdy na ôdwierze szło na ulicach, na cestach, przed chałpami trefić na pastuszkōw, lebo jak to gołole godajōm, Herodōw. Chocia coś i mi sie zdo, iże niy ma ônych terozki tela jak ze starego piyrwy, a możno i we niywtorych dziedzinach blank ônych już sie niy trefi. A we czasach, kej joch bōł jeszcze szpikolym, młodym srołōm, za tym karlusym, kery fort za dziołchami sie ôbziroł, to szło ônych uwidzieć, trefić wszandy. Spōmniała mi sie sam terozki geszichta, kerõ usłyszoł ci bōł ôd mojij starki kajsik we tych chudobnych powojynnych latach 50. Żyli sam tukej jeszcze za staryj Polski uno na Pniokach dwa kamraty, sztramske karlusy Achim i Ziga ze starego familoka wele Maryny. Ôni zawdy już ôd wieje krajzowali po tych naszych Pniokach przebleczōne za pastuszkōw. Byli ci ôni elframi i bez cōż ôd Wilija, że do połowy stycznia poradzili sie cosik przidubnōńć, coby mieć pora złociokōw na sznaps a piwo. No i kejsik, a była ci to w tyn czas dosik ôstro zima, rychtowali sie do kolyndowaniŏ za tych pastuszkōw. Wiysz, pado Achim do Zigi, ty bydziesz dzisiej za dziobła, ôbrōcisz na nice tyn twōj stary pelc, balanica, na palica wtykniesz jakosik pituwa ze rogami, widły do gracy, no i fertich. No a ôgōn, chwost? Pytŏ sie Ziga. A chwost, szwanc, to dej pozōr. Bieresz szperhok ôd twojego żeleźnioka, wtykŏsz na niego krowski ôgōn, wciskŏsz na ônego kielanojści szpyndlikōw, ale tak, coby ône na wiyrch wystowali. Dobra, dobra, a po jakymu i na co te szpyndliki? Już zaś gupie sie pytŏ Ziga. Jerōnie, stary chop ze cia, a tak sie gupie stawiŏsz. Zrobisz ze sia srogszigo ipty, niźliś je naisto, tublikuje Achim. Przeca dziecka to by ci rŏz dwa tyn ôgōn utargali, a kej w nim bydziesz mioł te szpyndliki powtykane, to co ino wtory za niego łapnie, uszgo sie i zarozki go puści. Jak wysztudyrowali, tak zbajslowali, no ale kejby jeszcze mieli trefić na jakigoś ôszkliwca, szpiterloka i hamidło, to potrza by ônym było, coby przodzi jeszcze cosik erbnōńć na boku. Suchej, Achim, pado Ziga, tyn starszejszy Ziga, niy mōmy za tela pijyndzy, no ale możno na jedna gryfno halbecka do kożdego z nos styknie. No i co, no i co, pytŏ sie Achim. Ano, lajstnymy sie po tyj jednyj halbie i podwiela niy przijdymy do piyrwszyj chałpy na Pniokach, bydymy po drōdze sprzedować, kalić ta gorzołecka na achtliki roztomajtym samtejszym pniokowym słepokōm. Jak pedzieli, tak zrobili, przekulwitali sie bez cołkõ Mariańskõ, byli już za Józefkōm i ôroz Ziga rzōndzi: Wiysz, Achim, jo sam mōm, ôstało mi jeszcze pora ceskich, to mogesz mi skalić jednego sznapsa, ja? Dobra, moż. Achim nalōł, wziōn pijōndze ôd Zigi i idōm dalszy. Po poru szritach Achim pytŏ sie Zigi: Ty, a możno ty byś mi terozki tyż jedna laga skalōł, co? Mōm sam te pora ceskich ôd cia, to bych sie mōg tyż lajstnōńć tego jednego sznapsa. Ano moga, moż, pedzioł Ziga, nalōł, wziōn ôd Achima pijōndze i wrōz deptajōm dalszy. No i tak szli aże do paninki na Pniokach, jedyn drugimu płaciōł, jedyn drugigo kasowoł, a kej ci dokulwitali sie do piyrwszyj chałpy, już blank niy mieli tyj jejich gorzołecki. Kuknij ino, Ziga, pado Achim. Gorzoły niy mōmy, pijyndzy tyż, krōm tych poru ceskich, a przeca my za kożdy kielōnek bulili, akuratnie płacili. Jak ci to entlich je? Niy poradza, chopie, tego blank zmiarkować. No ale że byli już przi tym familoku, zaklupali do dwiyrzi, jakoś ich baba blikła bez kuklo i godo: A jo, a jo, to napranego dziobła do chałupy na Zigberg niy wpuszczajtela, bo jeszcze mi taki ôchyntol naprany stichsztuch ufipro, abo na tepich sfruci, abo jeszcze co bardzij gorszyjszego. No i poleźli dalsi Achim i Ziga. Przibieżeli do Betlejem pastyrze i zagrali Dzieciōnteczko na lirze. Chwała na wysokości. Ojgyn z Pniokōw.